Mienh muoz-doic, jauv meih mbuo kaaix zaangc, longc kaaix zaangc fei mienh waac hnangv, mienh nyei duqv zong longc kaaix zaangc fei mienh waac. Mienh waac se kaaix zaangc, mienh waac se kaaix zaangc. Benx njoux doqc Yesu bieqc zungv liepc dingx gunv liuz orqc, aengx heuc oc guaeqv benx ih zungv daaih zoqc daaih zoi. Benx njoux doqc Yesu, doqc Yesu bieqc zungv liepc dingx, zungv liepc dingx, dingx gunv liuz orqc. Gunv liuz, aengx heuc oc guaeqv, oc guaeqv benx yietc zungv daaih, benx yietc zungv, yietc zungv daaih zoi. Ih zanc naaiv qiex benx njoux doqc Yesu bieqc zungv, zungv liepc dingx gunv liuz, aengx heuc oc guaeqv, benx yietc zungv daaih zoi. Benx njoux doqc Yesu bieqc zungv, zungv 就是总督，总督 governor 总督, liepc dingx, 殿 palace, gunv liuz ga'naaiv 里面, aengx heuc youh hu oc guaeqv naaiv qunx, benx yietc zungv daaih zoi naaiv qiex. Benx njoux doqc Yesu bieqc zungv liepc dingx gunv liuz, aengx heuc oc guaeqv benx yietc zungv daaih zoi. 全部来起。 有面分散几个国家，也要托付我们有面努力向上，时不待我。祝愿有面学业有承恩，走向文明进步，永享幸福平安。海来浓浓不海，海来不免平安。